Handak nong leptana chukibana Thobal district tongan tongan ba mafamsingda Esing Echao gi awaba mayoknaki ngayok farm tawriba amadi Loumi kaya makokta khut hapnaki Chauramba Esing di tapna hantharakle adubu Loumi singdadi Esing hanthakhrabasu awaba gi mathakta awaba amuk mayoknare Thobal district ki Hairok AC gi manung chanba Loupham Kangthokchau Patli lokon gi lam hector chamayang khairom gi Loupham singda thumsin lamba Esing hanthakre adubu Laingoi hazinduna lehoba maramna hauziksu ku uyawna puthari Lau unaba hotnabadi lairadana Loumi singna masa masagi Loupham Thiba Phangdre phibamda leire ngasi Loupham sing aduda ID news na chatuna yingsilubada Esing Echao aduna thamlamba laingoi singna maram oiraga lampak amaga chap manana leiramki Loumi singna masa masagi Loupham khangdaba amadi mafam aduda yawnaba matek ama chatnaba hotnabada laingoina ku uyawna puthabana awaba amasu oihori Nong hanglakpa Esing chauba khara hantharakpada Loumi singna harau jagadaba adu Loupakta laingoina thana phumjinduna lampak amagum thamlamba asina haraufam khangdaba haibadu oihobaga loinana laingakna mityeng changbinaba Loumi singna wafum kayasu phongdorakhi li haiba jaga gai je loina Esing Echao na thumboidana praja mayaming je awaba oide aduna hojik lengoi hajangi ba Loupham kaya ama mayam laiba je hojik kot pasu ya do so nate Matam mayam changani dagi aina sije mo kothok ko pot lama tha ga da pa kot pasu ngamaroi sarkar ne miyeng khara changbiro phoi chambo manla ka gi oina awaba mayam je khatang kanbi kadra na jeng jeng awaba mayam je khatang kanon taw biyona Nong hanglakpa Esing chauba khara hantharakpada Loumi singna harau jagadaba adu Loupakta laingoina thana phumjinduna lampak amagum thamlamba asina haraufam khangdaba haibadu oihobaga loinana S Jorjit Koba Loumi amana phongdorakpada Esing hantarabanina lau amuk pangadaba adusu Labukta laingoi hazinduna leirabanina karigumba amata tauba yadre laingoi sing asisu kothokduna lokthoknaba hotnaba haibasisu lairaba Loumi sing asidadi awabagi mathakta awaba haibadu oire Loumi singna masa masagi Loupham phauba Thiba Phangdre hazinduna leiriba laingoi sing lokthoknaba hotnaba na chingba sing asida laingaki mari leinaba singna Loumi singidama khanbiriga mateng pangbiyu hainasu laingaki pukning chingsilakli Hanthakhibada Esing Echao gida akhoi lau yam drabada akhoi lokon ji oina lau pari chama khai mukti samaina tawduna sire Esing Echao gida adubu si siba khakta natana isagi lauju lau pari mani je yaurje adu lau pari ji siba natana hauji laingoi hajindana laingoi ji temna bo ko na bo honna da awaba ma aingonda oidori aduna ngasi hayeng jibuda heta kolaga da Esing je mayeng ta khre kangdare haiduna heta akhoi gi ji hekta potlama thaba yaga da uzun nadri hida akhoi gi hekta laingoi ji hajin laingoi lau masa khang de hekta laingoi ji hajil laga leirabne masi laibji akhoi ji hargi laibagi lau peng bagi gari gi habeng mayam ji da changiba keno course mayam ji pulap akhoi gari mata Loupham ji lokoi pangamduna mangabani aduna akhoi mari lainaba mi jingjina jo Sakagi magidi juga miyeng thambirak na ba akoina sakar jo akoina nolongna hangat hajari Kang Yambem Administrative Committee gi Chairperson Wahengbam Chawyaimana phongdorakpada Loumi singna hunjakhiba fau wanglakle haiduna mahai chagadabagi ngaiduna leiringaida Esing chausilakpa adudagi amuk hendoktuna laingoi hazinduna lampak amaga chap manana leiduna Loupham Thiba Phangdabana awaba kaya mayoknariba asida laingaki mari leinaba singna yengsinbiduna mateng pangbiyu haiki Rangna lau hektar sama dagina sama yang khairom hujik Esing Echao na nangdana yamna ningchina ngahan kalen gi matamdagi khoidana khotana changba yaba senpham chingchangdana mahi cha kadabagi ngaidana leiraba sigumba lau mapom porokpa kanda Esing Echao na loina manghan takhalibasi akhoi Loumi singgi awaba sing si yengbiraga sarkar gi maikaidagi mateng khara panghaningi loina na kari leibage habadu athuba matamda sarkar gi maikaidagi laktana miyeng changbiyo ai hojik leiriba mafam ase Loupham Kangyambem Pali Local aina khanglariba mafam adudani mafam asigi hanak takhiba nong aduna mafam asigi lau lam hector 150 rongi
ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯛꯑꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯂꯧꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯍꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯈꯨꯎ ꯌꯧꯅ ꯌꯧꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯧ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯎ ꯌꯧꯅ ꯂꯩꯉꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯧꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯪꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯍꯦꯛꯇꯔ 150ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨꯗꯦꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯔꯕꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯝꯕꯝ ꯄꯥꯂꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯁꯂꯨꯡꯐꯝ